Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Basketball fellowship. Married couples fellowship. Outreach ministries. Anything goes with DJ Happy. Our social media accounts. Tumakder tayo, amin. Ilukatyo ang naimbag dagiti ruangan. Luktanyo dagiti ridaw akadaanan, ket pastrekenyo ti ari ang naindaklan. Siya sino daytoy naindaklan nga ari? Isu ti Apo ang nabileg ken napigsa. Ti Apo ang maingel, ti paggugubatan. Ilukatyo ang naimbag dagiti ruangan. Luktanyo dagiti ridaw akadaanan,
ket pastreken nyo ti ari a naindaklan. Siya sino daytoy naindaklan nga ari? Ti Apo ang manakabalin amin, isu ti naindaklan nga ari. Agkararag tayo. Nailangitan a Diyos, pagyamanan mi iti daytoy akan ito nga nagtitipon kami manen iti balay ti kararag mo. Dagiti puspuso ken panunot mi, ket agmaymay sa iti presensya. Dawaten mi o Diyos, nga bendisyonan iti panagdaydayaw mi ita nga aldaw. Agtultuloy na kami kuma nga papigsaen ken ikan iti kinasirib babaen kadagiti sa saom. Ken maawatan mi kumat ti mensahem nga ited mo kadagiti puspuso mi ita nga aldaw. Ikararag mi o Apo, iti baro at awen iti konferensya. Dagiti papastor ken diakonesa mi. Ken dagiti opisyales mi kadagiti kapilya mi. Agtultuloy ko mga ikem isuda iti pigsa, sirib, ken ayat nga egsirbi ken ka. Dagitoy amin ti dawat mi, iti nabileg na nangan mo. Amen. Amen.
Kinanat tinasantuan asurat, saan nga itantan ti Apo atong palen ti ingkarina, kas ipagarup ti daduma. Ngem anusan na kayo ti Apo gapo ti di na kayat amadadael ti siya sino man. No diket kayat nang agbabawi ti amin at tataw kadagiti basbasol da. Maawis ti tunggal maysa nga siya sino man nga kayat na ti agparintumeng ket dumawat nga agdaan si papakumbaba ti pamakawan ti Apo dumatag tayo kanyana bayat ti panagtukar iti naulimek babayen ti organo. Kararag tayo, nagbalin ang anatangken kanasukir dagiti puso mi o Apo. Palukningem kadi ida babaen ti kastalaunay nga ayat mo kadakam. Nakarikep wenno nakirmet dagiti dakulap mi. Numampay na parabor ka o Apo. Luktam kadi ida babaen ti parabor mo. Ammumi nga saan mi abukod ti biyag mi. Gapunat tulungan na kami nga agbiag kam ken aggaraw kam kumaakas addakeng ka ti kinatao mi o Apo. Pakawanen na kam kadagiti basol mi ket pabarwem toy biag mi kas mayenurot ti pagayatam. Agyaman kami ta aglaplapusanan nga ayat mo ken asim kadakam. Dagitoy ti dawat mi itinagan ni Jesus nga Apo mi ken mangisalakan mi. Amen. Amen. Jesus, awatem amin. Tuy biag kuin nakidatun wen itdeg amin. Amen. Maawagan dagiti ushers para iti pananguror kadagiti sagut nga agpaay iti paaramid ti iglesia.
Ayan. Naimbag nga aldaw, titunggal may sa kanya tayo kakabsat. Good morning! Ayan, nagyaman tayo, kinaapo manin, iti tultuloy nga panakikaadda tayo, ti panakikaadda na, iti tunggal may sa kanya tayo, iti daytoy alas ud ti makadomingo, ket di na tayo binaybayan, numampay kadigiti kapadasan tayo, nga iti daytoy nga lawas, ket datayo iti uneg, ti pagtaingan na, tapno kasta ket ipaay, iti kakatuan, panagdayaw, ken panagyaman, ket sapay la kumata, ti tultuloy nga talna, ken kapyana, ti ipaay na, ti tunggal maisa kanya tayo. Kidawek man nga tumakder, dagiti first timer nga kadwa tayo, iti daytoy, ti uneg, ti sanktuaryo tayo, no, adaman, dagiti first timer, ngem kayat ko nga bigbigin ti kaadda dagiti kakabsat tayo ti pamati nga naggapupay kadagiti na dumaduma nga lugar, kas kuma kada Ate Delia Domingo, Sheena Domingo, Aisha Garcia and John Garcia, iso daket naggapupay ijay Madela Quirino, ngem adada ito'y Palanan Makati nga aggigyan. Nagyamang kami kidawi man ni Nana tumakder. Ayan, kagyaman kami ken kastamet kini Kuya Lito. Ayan, nagyaman kami unay Kuya Lito, ti kadayo. Kidawek man kini Kuya Lito nga tumakder na naggapupay Cagayan. Ayan, pero dadtoy Balong Bato, Quezon City. Kaya nagyaman tayo mat ti kada ni Pastor Mel Valdez, kenting ingoten asawa na ni Ma'am, ken isuda ket naggapu dapay jay Charlotte sangpit damat nga naggapu jay Gencon, ke isuda ket taga Baler Aurora. Ayan, nagyaman tayo ti kadada, ken dapay dagiti baro nga kadwa tayo tata nga agsapa kidawek man ti paragtakderyo kakabsat no adaman dagitay kidawek man dagiti leaders tayo no dati makita yo ket pakisurat yo man tapno kasta ket mabigbig tayo isoda madamdama. Ayan, nagyaman tayo met kadagiti kadwa tayo ti FB live, ti live streaming ket kidawek man no the cellphone nyo sa pulin nyo lang di Central United Methodist Church ket pakishare and post yo di live streaming iti Ilocano service tayo dito iglesia ket oras ti rugi tayo ket alas 9:30 ti agsapa ket kidawek man ti panangiyawis yo kadagiti kakabagyan yo gagayem yo kapamatyan tayo nga adda agnanay diti Metro Manila nga adda iti Ilocano service ditoy Central UMC ditoy Calaw wenno ditoy UN ditoy Manila area. Ket sapay la kumata dagiti sumaruno nga aramid tayo ket makaawis kayo tapno kasta ket sang kamaysa tayo nga agdayaw ken agyaman kanyana. Ken kastamet kadagiti agkasangay iti daytoy nga lawas na ket agyaman tayo ti makitak lang ito ket Nanay Dionisia Parcasio into the 17 ken di anak ni Pastor Onilia, birthday naman to no 15. Kaya daman pa'y dagiti kakabsat tayo, nga agkasangay, iti daytoy nga lawas kakabsat, kaya agyaman tayo ken Apo, ti panakayadanon nyo manen, ti maysa nga tawen, nga parabor na Apo, ti panakaabot yo, kadagiti tawen, ti bibiyag yo, ti inayon manen ni Apo. Ken kastamet, nga into no 15, ket wedding anniversary, the Dr. Dominador and Levi Raquel. Ayan, at happy anniversary kanyayo ket kidawin tayo man nga kantahin ti happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yaman kami, tultuloy ko mga iparukpok ni Apo Diyos, tinananay nga bendisyon, iti amin nga aspeto, ti biyagyo, ti manakaabot, ti birthday, ken kastamet, ti anibersaryo, ti kasaryo. Kakabsat, numampay imununa, iti serbisyo tayo tata, ket kidawik man, into no English service time, nga dagiti amin nga napili nga opisyales iti komperensya annual tayo ti 2024-2025 hangkay palagaw awid during the
English service iso ti panang-install da kadagiti baro nga opisyales ti iglesia tayo. Ket sapay la kumatahang kayo nga agaw-awid pay lang. Ken kasnamet nga into no 20 daytoy ket maangay dito Central UMC iti Philippine Central Conference of the United Methodist Church National Bible Quiz Grand Final into no Sabado. Ket sapay la kumat ano dati orasyo umay kayto tapno makita yung mat dagiti ka komperensyaan tayo nga naggapo iti norte no siya sino man dagiti representante da nga representative da iti daytoy nga Bible quiz tayo nga maaramid into no Sabado ti oras ti alas 8. Ket agyaman tayo ti representative iti Philippine Annual Conference ket datay buridik me ni Casey Bless ken kastamet nga ti senior level ket datay anak ti DS Met ti Northwest Metro Manila ni DS Cruz di balasang namet datay buridik da so nga ano da orasyon into no Domingo ay into no Sabado sapay la kumata makaumay kayo ken kastamet nga recognition Sunday into no Domingo kidawik man no adda dagiti apu koyo anak yo wenno mismo da kayo ket nakaawat ti honor, awards, nag-graduate, nakapasa ti board iti daytoy nga tawen ket pakiitidyo man dagiti nagan nyo ken Nanay Sel siguro wenno saan kada fiscal desk tapno kasta ket adda ti link ijay tapno kasta ket mabigbig da kayon to into no Domingo. So amin nga anak sapay la kumata iyawis yo awisin yo dagay anak yo tapno may kararagan da kayo ken mabigbig da mat kinaimbag ni Apo ta dagiti anak tayo ket naglipas da. Ken kastamet nga maawis kayo madama ti VCS church-wide VCS dito'y Paris Chapel ken diyan ti prayer room ti pakaaramidan na ket kidawek man nga alain nyo dagiti apu koyo bitbitin nyo isuda ito'y unig ti kapilya tayo kay sagmalmalim maging ganat tingat rabi ag cellphone da ket may isang oras da lang dati unig ti kapilya tapno kasta ket umatendar da iti daytoy nga VCS tayo iti daytoy nga tawen. Ken kastamet kakabsat nga siguro kayat ko lang nga inayon maawis kayo met titunggal Domingo nga adda iti timpuyog Sunday School tayo ken luncheon fellowship kalpasan ti gimong tayo ket marami datoy ijayan ti Musbrook ditoy ati building ditoy ket sapay la kuma nga hangkay pelagaw awid tapno sang kamay sa tayo nga agadal babaen ti panangidangolon ni Judge Edwin Larida sapay la kuma ta maka-umay tayo hangkay pelagaw awid ken kastamet no siya sino man kanyayo ti kayat nati agserbi ken Apo iti ministeryo ti koro maawis kayo birukin nyo lang ni Engineer Jello ayan na ni Engineer Jello tumakdir ka man engineer sa pulin da kayo di presidente iti koro ni Alpha ayan kidawik man kina Alpha nga tumakdir ken kastamet ti choir director tayo ni Mark Kedeng sa pulin nyo lang isuda no kaya ti makipaset ti ministeryo iti koro tayo ken kastamet nga siya sino man ti kaya tamot ti makipaset iti ministeryo ti panagbisita yung visitation team ti Ilocano ket maawis kayo met anya kaduan nyo ti pastoryo ken dagiti leaders tayo nadutukan nga kada Tuesday, when no Martes, iti visitation time ti Ilocano. Ket no sapay la kumata, makadanon kami, kadagiti pagtaingan nyo. Ken kastamet, nga iawis yo man, kadagiti amin nga kailyan, gagayem, kapamatyan, nga dati gimong ti Ilocano, dito'y Central UMC. Ket sapay la kumata, tapno kasta, ket makaumay damet dito tapno kasta ket sangsang kamay sa tayo nga agdayaw ken agyaman kanyana ket no kasapulan nyo met ti serbisyo ti pastoryo saan kayo nga mabain nga asit gandak lang no adda dagiti aramid yo panagyaman adda dagiti ikararagan wenno saan ket mabisita daglang nangruna kadagiti adda ti masaksakit i-message dak lang kakabsat at no kasta no kasapulan nga umay kami ket umay kami kakabsat. So kidawik man
nga no adda di kasapulan nyo ti serbisyo ti pastoryo nang nangrona dito Ilocano ket saan kayo kumang mabain nga asitgan tapno kasta ket makaumay kami kakabsat. So kidawik man ti panagtakder tayo kakabsat biit ket abrasain tayo man ti tunggal maysa bayat ti panangkankanta tayo ti timpuyog dagiti dagiti Kristiyano. Timpuyog dagiti Kristiyano at kantaken na dragsak tayo ti pamatiin na naman kenayanayat ti aramid dayas sang kamay sa tumpalan tay nga tiniling na ayan ti lebeng mo ti kapadang matao ayan ti lebeng mo tunos ka na kem tayo ayan ti lebeng mo tunos ka na kem tayo agdayaw ay nga sang kamay sa ipamating kinalaman ayan ti lebeng mo ti kapadang matao ayan ti lebeng mo tunos ka na ken tayo ayan ti lebeng mo tunos ka na ken tayo agdayaw tay nga sang kamay sa ti pamating kinalaman ayan ti lebeng mo ti kapadang matao. Iti panakaibasa ti nasantuan a surat, maadaw iti libro ti Efeso. Umuna nga kapitulo, versikulo 3 aging gana sa 10 ket 4. Agyaman tayo iti Diyos ken Ama ni Apo tayo a Jesucristo. Iti panakikaysa tayo ken ni Kristo, binendisyonan na tayo iti amin a espirituan asagot iti nailangitan adiso. Sakbay ti panakaparswa ti lubong, pinili na tayon ti Diyos nga agbalin a kukwana babaen ken ni Kristo. Tapno na santuan ken awan pakababalawantay iti imatang na. Gapu iti ayat na. Ingkeddengen ti Diyos a babaen ken Jesucristo. Pagbalinen na tayo nga anak na. Daytoy ti pagayatan ken panggep na. Idaydayaw tayo ti Diyos gapu iti nakaskas daaw, panangipakita na iti kinaimbag na kada tayo. Gapu iti inted na asagot kada tayo, babaen iti inaramid ti dungdungwen na nga anak. Babaen iti papatay ni Kristo. Nagunod ti wayawayak ket napakawan dagiti basbasol tayo. Anyan ang nagdakkel ti parabor ti Diyos, nga impaay na as ibubulslon ti kada kayo. Gapu ta masirib ti Diyos ket ammon na ti amin abanag, inaramid na ti pinanggep na. Impakaamon na kada tayo, tinalimed a plano na, nga ingkeddeng na atong paleng babaen ken ni Kristo. Anya ti plano ti Diyos nga ingkeddeng na atong palen, inton dumteng an naituding a tiyempo. Isu daytoy. Pagkaykaysaen na ti sangaparswaan, amin nga adda sa dilangit, ken ditoy daga ani Kristo ti panakaulo. Maaramid dagiti amin abambanag kasman
mayan nurot iti plano, ken pangiddeng ti Diyos. Pinili na tayo nga agbalin at tao na, babaen iti panakikaysa tayo ken ni Kristo, gapu iti panggep na iti punganay. Idaydayaw tayo nga rud, tinadayag a Diyos. Datayo nga imununa nanginanama ken ni Kristo. Nagbalin kayo met at tao ti Diyos, itinanggegyo ti pudno a mensahe. Tinaimbag adamag anangyeg iti panakay salakan kanyo. Namati kayo ken Kristo, ket minarkan na kayo ti Diyos, babaen iti panagtaed na iti Espiritu Santo, nga ingkari na kas pakakitaan iti panagtagikwana kada kayo. Gapu taadda kada tayo ti Espiritu ti Diyos. Awan dua-dua nga awaten tayo ti ingkari ti Diyos kadagiti tattao na. Daytoy timang patalked kada tayo nga engkanto ti Diyos iti naan-anay awaya-waya dagiti kukwana. Idaydayaw tayo ti dayag na. Amen. Kidawik man, ti panagtakder tayo kakabsat, ti panakaibasa iti Ebanghelyo ni Apo Jesus, manipod ti surat ni Marcos, ti may kanem kapitulo, versikulo 14 aging ganat 20 ket siyam ket kastoy ti mabasa tayo. Naamuan na amin dagitoy ni Ari Herodes, gapu tinagdinamag itinagan ni Jesus iti amin a lugar. Kinunati sumagmamano at tao, nagungar ni Juan mamunyag. Isot gapu na nga addaken kuana ditoy apan nakabalin nga agaramid ti milagro. Kinunamit dagiti dadduma iso ni Elias. Adda pay nagkuna, maysa daytoy a propeta, kas kadagiti propeta idi unana. Idi nangig daytoy ni Herodes, kinunana, iso dayta ni Juan a pinaputulak ngem napagungar, mismo ani Herodes tinangpatiliw ken nagpaibalod ken ni Juan. Inaramid na daytoy gapu ta ni Herodias nga ingkabbalay na nupay asawa ni Felipe nga kabsat na. Kinunkuna ngamin idi ni Juan ang mamunyag ken ni Herodes, saan arumbeng nga ikabbalay mo ti asawa ni kabsat mo? Isut gapuna ang napalalo ti gura ni Herodias ken ni Juan, ket kinayat na ang mapapatay. Ngem di na maalukoy ni Herodes ta nga umannamong iti daytoy agandat. Bigbigin ngamin ni Herodes ti kinaimbag ken kinasanto ni Juan, di na intulok a madangran. Magusgustuhan na nga dinggen ni Juan nupay mariribok tunggal manggigna. Ngem dumteng ti gundaway ni Herodias. Nagkasangay idi ni Herodes ket nagpadaya para kadagiti nangato nga agtuturay ti gobyerno, dagiti opisyales ti militar ken dagiti nalalatak nga umili iti Galilea. Simrek ti balasang nga anak ni Herodias ket nagsala na ay ayo ni Herodes ket dagiti sangaili na. Isut gapuna nga kinuna ti ari iti balasang, dawatem anyaman akayat mo ket ited ko kengka. Insapatana pay ited ko anyaman adawatem, uray pay ti kahudwa a pagaryak. Rimwar ti balasang ket dinamag na ken ni inana, anya ti dawatek. Dawatem ti ulo ni Juan a mamunyag, insungbat ni Herodias. Nagsubli adagos ti balasang, itiyan ti ari ket dinawat na, kayat ko nga itid mo kanyak, ditoy ken itamet laeng ti ulo ni Juan ang mamunyag anay ikabil iti bandihado, kasta unay ti liday ti ari. Ngem di na mabalin apahayen ti balasang gapu iti inkarina ti imatang iti amin asa nga ili na. Iti kasta binili na adagos ti maysa a gwardiya nga iyeg na ti ulo ni Juan. Napan ti gwardiya ijay pagbaludan ket pinaputulan na ni Juan. Inyeg na ti ulo na ket ingkabil na ti bandihado. Inyawat na met ti balasang ken ni inana. Idi madamag dagiti adalan ni Juan tinapasamak, napandain nala ti bangkay na ket intanemda.
Diyos timang bendisyon ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakay basa ken panakay dengeg, tinasantuan asa sa una. Amen. Amen. Item ti tinapay ti biagapu, ama ipaay dito'y kararwak, kas manang ted mo jay, den at baybay, kadagiti tao adunay. Amen.
Gyaman tayo, kinapo iti nangigan tayo nga mensahe, babaen ti koro tayo. Gurat maikat ket agbyag analinteg. Ti binasak nga teksto tayo, ket itatangal daw ti kayat ko nga mensahe nga ibati ti tunggal may sa kanya tayo, ket no kasano tayo nga agbyag nga addaan na espirituan, ken ti relasyon tayo iti dadduma. No kasano tayo nga maikat ti gura, ken agbyag nga addaan ti kinalinteg. Kaya't kuman nga sa ludsudin, ti tunggal may sa kanya tayo, no adda kadi iti napagura yon kakabsat. Wenno adda ti kagurguram, nga aging gana tatakit di mo pa'y mapakawan. Kinuna iti Cambridge Dictionary, a grudge or gura ti Ilocano is a strong feeling of anger and dislike for someone who has treated you badly. A feeling of ill will or resentment, to hold a grudge against a former opponent. Kinunamit yung dictionary.com. Inayon na pa'y, a grudge is defined as being unwilling to give or admit a feeling of deep-seated resentment or ill will. When no ti ababa nga sarita, bitter, when no hatred, at sakit tinakim na. Ado dagiti babasain, when no mabuya tayo, nga adda ti espiritu ti panangibales gapu iti gura. No buyaen tayo dagiti mahilig iti Netflix, YouTube, no buyain tayo dagiti na duma-duma nga pelikula, kaduan ket may papan iti panagibales gapu ti gura. Adda tayo vengeance, grudges, bitterness, hatred, nga nilaon nga no makita tayo dagiti babasaen wenno pelikula nga mabuybuya tayo, adda ti agpipinatay, pipinarigat, wenno panangilunod ti tunggal may sa kanyada. Kastamet tinabasa tayo iti nasantuan nga surat nga adu dagiti aramid gapu ti bunga ti gura. Malagipyo da Adan ken Abel, inawat ngamin ni Hapo Diyos, tamas napimpinta siguro daton ni Abel, kaysa ken ni Cain, gapu ti sakit tinakim na, pinatay na ni kabsat na. Malagip yumet ni David ken ni Saul, nagimon ni David. Gapota nasinged nga gayem, yanak na ni Saul, ni David, ket amuna nga kayat pa iso na ni Ahapo. Iso nga pinapanaw na ni David. Ket dagijay soldado idiin ni David, ket inaramid na isuda nga addaan tinangato nga tukad, wenno nagbalindang nga opisyales, gaputa kayat na nga ipapatay ni David. Napadasan nyo kadin, dagitoy nga kapadasan. Anya kaditi kita ti personalidad, iti addaan ti gura. Kas kinuna, dagiti mabasbasa tayo, ammo dagitoy, dagiti psychology graduate, dagiti counselor, dagiti adat nakaadal kadagiti psychology nga kung kuna tayo ken dumapay nga kunana dagiti tattao kaaduan na nga addaan ti gura, ket dagitoy dagiti addaan ti negatibo nga nagbanagan ti biag iti napalabas ket napataod ti addaan rikna nga apal ken makapasabidong nga pungtot. Dagita ti kagagalad wenno nagtaudan isu nga adda ti gura, inayon na pay mabalinmet a makatulong ti dadduma pay nga banag isu nga napataod ti gura gapu kunana ti cultural background, family upbringing, personal history of heart or trauma.
Iso nga no adda makita yo nga no ti maysa nga tao kit adda ti espiritu ti gura na kitain nyo. Di naglabasan na ti biyag. Cultural background, upbringing, family upbringing, ken kastamit di historical na kadi baka adda ti trauma nga nagdalyasatan na. Ket dagita ti mapaspasamak. Maysa a panagadal idi 2021 ket nasarakan da iti inem a kababalin agagangay kadagiti addaan ti gura. Kastoy ti kagagalad dagiti adda ti gura na, kitain nyo man dagita kaabay yo no adda iti gura na. Need for validation and approval, sense of being morally superior, difficulty of letting go, tendency to keep old grudges active, tendency to sever ties with people when firm expectation about the future. Dagita kakabsat, dagijay kababalin, dagiti addaan ti gura. No adda ti gura ngam napataod kadagiti kabibiyagda. Isut gapuna kakabsat, ipaganetget ti nasantuan asurat at ti addaan ti gura ket saan nga isut nangayaban nga aramidin tayo kas pasurot ni Kristo. Naayaban tayo tapno kasta ket mamakawan kadagiti tao nga adda ti dakes nga inaramid na kada tayo ket ayaten tayo ida kas iti panagayat ti Dios kadakwada ken kada tayo. Isut gapuna kakabsat ket pakawanen na kami kunana nga ro di Matthew 6:12 kadagiti amin nga nagbasulan mi kas pamakawami kadagiti nakabasol kada kami. Tano da tayo ngamin kakabsat, adu dagiti rason tayo, gapo nga adda ti gura kada tayo. Dakes dagiti tattao kada tayo, dagiti panggepda ket mangdangran kada tayo. Uray ti Dios saan no daduma saan na dagiti ipagarup tayo ket saan nga isut mapaspasamak kanya tayo, isu nga agpungtot tayo. Isut gapuna nga tigura ket awan sa balin no di ket ti panagkedked a mamakawan. Gapuna naisigod kada tayo amin daytoy pagannayasan ket kasla di maliklikan kas kinuna itinasantuan asurat. Isu nga no titunggal may sa kanya tayo adda tigura na kakabsat amoyo dagiti adda tigura na handa mo mamakawan. Natangkin ti puso da. Isu nga adalin nyo, di nagtaudan da kakabsat. Di personal background, di upbringing da, baka di history na, wino adda ti trauma na. Ket manipod ijay, kas maysa nga Kristiyano, ijay ti pangrugyan, tapno kasta ket maawatan tayo isuda na daduma. Tapno kasta, maawatan tayo kasi kas kinunana, clearly holding a grudge can be detrimental and painful for the person holding it, just like heart that inspire it. Kitain nyo, di binasa tayo, kitain nyo ni Herodias. Gaputa binagbagaan lang ni Juan nga mamunyag, nagginura na ni Juan nga Bautista. Anya ti inaramid na, nagaramid ti pamuspusan tapno kasta maipapatay isuna. Ket kasta dagiti tattao nga adda tigura na. Numampay hamo nga ipapatay ngem agaramid ka dagiti dadduma nga kasapulan nga aramidin tapno kasta ket maperdi isuna. Ken dadduma pay nga dakis nga haan nga naskin ko mga aramidin tayo kas inayaban ni Apo. Isut gapuna ni Apo Diyos ket masiknan no maipapantigura. Isu nga adda dagiti bilin na akas kadagiti paglentigan nga imbati na kadagiti Israelita ken kasta kanya tayo met. Kas kinunana ti Leviticus chapter 19 verse 18 sabi nga
sabi, kinunana, di ka agibales wenno agpungtot, iti asino man kadagiti ilim, no di ket ayatem ti padam a tao akas ti bagim, siyak ti Apo, kinunan ni Yahweh. Isut gapo na nga ipakita na iti daytoy nga bilen babaen kadagiti sauna nga siyak ti Apo, siyak ti agsasao. Ngamin ti gura ket iso ti panangisaad iti bagi tayo nga mangukom tayo. Datayo ti mangideng nang nangruna kadagiti biddot da nga naaramid da kanya tayo. Ket saan tayo met nga mabigbeg dagiti nagkurangan tayo wenno nagbiddutan tayo. Isot gapo na kunana di Romans chapter 12 verse 19, di kay agibales patpatgek nga gagayem ko no di ket bati kayo ti lugar para ti pungtot ti Diyos ana isurat kukwak ti agibales sublianak to kuna ti Apo. Ket dagitoy dagiti bilin ni Apo Diyos. Kas kini Herodes gapo takayat na agibales inusar na ti anak na dinawat na ti ulo na tapno kasta ket maputid tapno maikabil ti palanggana ket daytoy tinakaro nga mabalin nga mapasamak kanya tayo gapo iti espiritu ti gura kadagiti biag tayo. Kasi ngamin tandaan laglagipin nyo daytoy kakabsat. No addaguram ket mabalin ka nga awagan nga gurang. Ayan na ni Kuya Tonin, nayati sa una gurang wala na. No adda ka no guram mabaling ka nga awagan nga gurang. Kitam di itsura dagiti tattao nga adda ti gura na. Napintas wenno gurang. Kasjay. Paliiwin nyo dagiti rupa, dagiti adda ti gura na. Ngamin aglalo non dakkel, dagiti sakit tinakim mo, ngem no dadduma maartapan di pamatim gapo di kaririknam kit talaga mapukaw ti pamatim iso nga datayo kakabsat nga datayo met ti aramid tayo ket nalawa met ti panakaawat tayo kanyada ngamin adda dagiti gapo rason iso nga dagitoy kastoy ti ugali da. Ket datayo kumamit ti pannakaawat tayo ket ngato pay kumamit dagiti pannakaawat tayo. Ngem kas pastor mas kayat ko pay nga awatin dati ADHD nan ngem dati tao nga nakaro ti panag-ugali na gapo ti gura na. O di ba? Kas jay tayo no daduma nga tao. Napipiyapay dati ADHD na mapatalnam. Ngem dati tattao nga dati adal na nangato ti panagkita tayo kanya na ngem no dagura na ay narigat tayo nga mapatal na iso na. Di ba? Kas di tayo daduma. Ngem sapay la kumakas inayaban ni Apo Dios. Kitain tayo dagitoy. Ti awan pannakaawat ti espiritu ti pamakawan ket pagtalina iden tayo nga maadipen tayo iti gurang. Paggrup ngamin kakabsat no awan ti pamakawan ti basol kit agtultuloy malagip tayo latta dagiti nagkurkurangan da kadagiti biag tayo. Isut gapo na ti pamakawan ket saan a maipapan ti tao no di ket ti pamakawan ket sagot ti Dios kada tayo tapno mawayawayaan tayo no mataginayon ti gura apektado amin abiyag ken kinatao tayo. Isu nga wayawayaan tayo ti kinatao tayo tadakkel ti epekto ti gura kadagiti biag tayo ngamin no awan ti pamakawan ti laeng mapampanunot tayo nga agturong ti panakabasol ket dagiti panagpampanunot tayo no daduma kakabsat kit maperdi pay ti panagpampanunot tayo tila mapampanunot tayo nga dakisin nga may laban kanyana
kontra kanya na, isukuma nga agtultuloy, kas inayaban ni Apo Diyos, tinalawlawa pa'y apan nakaawat tayo, kanyada. Ken kastamet ti bagi tayo, ngem no di tayo mamakawan, talaga ti panagibales, ti nang runa, nga agari kadagiti biag tayo. Kas kinunati may isang quotation, if people think of you as a person who regularly hold grudges, they may be less inclined to socialize with you or trust you to there for them, even if you are not holding any grudges against them. Additionally, you may lose perspective about other aspects of your relationship with the person or people whom feel wrongs you. No mamakawan tayo, isubli na ti relasyon tayo ti Diyos, tapno maadaan tayo ti panagtutunos, ngamin bigbigin tayo nga isulaing ti mangukom, wenno mangibales, saan ada tayo, ket no adda karbingan tayo, isu ti mamakawan, maipakita ti ayat, ngamin ti mamakawan, ket isu ti panangpili tayo nga agtalek ti Diyos, nga saan nga ti biag tayo ti masurot, wenno surutin tayo. No ti maysa nga tao ket mamakawan, amoyo kakabsat, nasaya at ti puspuso na. No ti tao mamakawan kakabsat, amoyo, nasaya at ti panagpuspuso na dayta. Ngem no awan ti espasyo ti puso na, tapno mamakawan, awan ti bunga ti espiritu ken kuana. Ngem saan mo nga ilunod kuma, ngem ibilang mo ang managbasol. Daytoy matikayat ko nga ibati kanya tayo. Ngem no sika ket siya ket saan ang mamakawan kakabsat. Tilikudan kadagiti pamagbaga, pambilbilin kanya tayo kakabsat. Mabalin tayo nga may bilang manin ang managbasol. Tapno kasta, rugyanan manin ti proseso, tapno maadalan tayo ti sasauna, tapno kasta maisubli ti relasyon tayo ken Apo, babaen kadagiti sursuro na. Isut gapuna kakabsat, laglagipin tayo, talaga nga dadagsen no adda ti gura tayo. Dadagsen nga agpaiso ti gura. Apektaran na ti panagpampanunot tayo, emosyon, uray ti napisikalan nga salunat tayo. Isut gapuna kinunana ti surat ti proverbio, no tarigagayam ti kayat daka, dagiti tattao pakawanem ida, no nakabasol dakeng ka. No lagipem dagiti biddot ti maysa a tao, madadael ti panaggagayemyo. Pag sinasinain na tayo ket lapdan na tayo amang padas tinananay nga ayat ken rag-o wenno panggep ti Dios para kada tayo. Isut gapuna kakabsat, saan tayo nga aramidin nga tigura ket agtalinaed kadagiti puspuso ken panunot tayo, ngamin dadagsen dayta kadagiti biag tayo. Nudi ket kayat ni Apo Dios kanya tayo, ngem kayat na nga isuro na tayo ang mamakawan kuma. Kas kinunati na santuan na surat, no pakawanen yu dagiti man nakabasol kada kayo, pakawanen na kayumet ni Amayo nga adda sa dalangit. Ngem no di kayo mamakawan kadagiti basol kada kayo, dintumet pakawanen ni Amayo dagiti basbasol yo. Isut gapuna saan laeng amaysa nga singasing ni Apo Dios ti mamakawan, nudi ket maysa abilin kada titunggal maysa kanya tayo anamati ken kuana. No mamakawan tayo, agbalin tayo nga sarming wenno parabor kadagiti tattao nga sabali, gapu ta ni Apo Dios ti espiritu ni Apo Jesus ti agtalinaed kanya tayo. Isut gapu namet nga agbiag tayo kuma nga addaan na linteg a panagbiag, ngamin ti biag a nalinteg ket iliklik na tayo ken basol, ket agbiag tayo analinteg ti sangwanan ni Apo Jesus ken ti mata ti tattao. Kas kinunana ti Mikias 6:8, saan inlawlawag kada tayo ni Apo no anya tinaimbag, daytoy ti dawaten na kada kayo,
aramiden nyo, tinalinteg, ipakita yo, ti di agbalbaliw a panagayat, ken agtulnog kayo as ipapakumbaba, ken ti Diyos tayo. Isut gapuna kakabsat, kas ken ni Herodias, saan tayo kuma, nga agbalin akas kenkwana, nga nagtalinaed ti gura kenkwana, babaen laing ti panangisuro ni Juan Bautista kenkwana. Nudiket agbiag tayo kuma, nga addaan iti espiritu tapno mamakawan tayo kadagiti sabsabali. Ngamin agtunos ti panangikat ti gura ken panagbiag addaan kinalinteg. No ipalubos tayo tinapalabas asaem ken ipaay ti pamakawan niluktan tayo dagiti puso tayo tapno mabalbaliwan babaen ti pannakabalin ni Jesus. Daytoy iti kayat nga ipakita kada tayo tapno agbiag tayo iti wagas nga kayat nga ipakita ni Jesus nga addaan ayat ken kinalinteg. Isut gapuna kakabsat, awisin kayo, ikumit tayo nga rod, dagiti biag tayo. Ket agbalin tayo kuma asiwaya-waya, nga addaan ti puso ang mamakawan, ken addaan ti biag analinteg, ang mangayat, nga addaan ti asi, ket makipagnatayo, nga addaan si papakumbaba, akadwa ni Apo Jesus, kadagiti biag tayo, kadagiti tattao, nga adda ti aglawlaw tayo. Sapay la kumangarod kakabsat, kas inayaban ni Apo Jesus anamati, ikatin tayo ti gura, ket agbiag tayo nga addaan silinteg. Tadaytoy ti kayat ni Apo Jesus nga mapasamak nga aramidin tayo gapo tanamati tayo ken kuana. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Padayawam ti Apo babaen iti panangitatag mo kenkwana, iti kasayaatan nga apit mo. No aramidem ti kasta, mapnonto dagiti kamalig mo, ket aglipyas to iti arak dagiti burnay mo. Idaton tayo dagiti apagkapullo, karkari, ken datdaton apagyaman iti altar. Maawis tayo met nga mangaramat ti online banking, babaen ti bank account ti Central United Methodist Church, na iparang dagiti screen tayo. Tubakdir tayo kakabsat. Tuy sagot nga yegmi, nagtawd ako kwamin, talek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amin,
sagot mo ay wan mi apud no po pagyaman ited mi naragsak puso mi. Amen. Kararag tayo, gyamang kami o Apo, ti kinaimbag mo, kadigiti amin, apaset ti panagbiag mi. Gyamang kami, tagtultuloy nga panangited mo, kadigiti kasapulan mi, babaen, kadigiti parabor mo, na espirituan ken na materyalan. Kas panangidatag mi, kadigiti biag mi, ken dagiti daton, o Dios, bendisyonam, ket maaramet dagitoy, kadigiti misyon, ministeryo, ken aramid, ken proyekto ti iglesyam. Ket iparukpok mo met, tinananay, a bendisyon, kadigiti anak mo, tap nagtultuloy damit a bendisyon, ti sabali, iti amin, nga panawen, Apo. Dagitoy iti dawat mi, itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Arami den na kalwa po, kas mayalubo tinakin mo, sa sikat ng ten, ito'y biyag mo, kayat mo agraemaki sisang wanam kasasaad ko imatangam basbasul ko kad iugasam tapno dumalda los daytoy biyag siksikalati umdasapu amangked natan na puso makaagasti nasakit ko kemang bumasti kaninget ko. Maawis man dagiti kayat na agyaman ken Apo, dagiti nagkasangay kastamit dagiti adati dawat da ken Apo. Kedawek man ti may sangwanan, may kararagang kayo. Diyaman tayo met, ti kada iti nagtinga tayo, nagbabaitan tayo ni Pastor Enrique Lianeda, kastamet ti pamilya na, diyaman kami Pastor, ti presensyayo, iti gimong tayo. Kararag tayo, kakabsat. Maminsan manin, o Apo, nga agyaman kami, ken ipaayo mi ti kangatuan a panagyaman ken panagdayaw ti saklang mo, Apo. Agyaman kami, Apo, ti panangtarabay mo ti lasud ti maysa nga lawas manin. Ket ti impaayo mo tapno kasta sangsang kamaysa kami kas maysa nga gimong tapno agyaman dumawat babaen ti kararag ket ipaay kadagiti sagsagot nga simbolo iti kinaparabor mo kadagiti bibiyag mi. Kadwami man iti uneg iti sanctuarium ken kastamet kadagiti kadwami iti live streaming ti Central UMC nga nakipaset ti Ilocano service. Agyaman kami kadagiti biyagda, o Apo. When Apo kasti mensahem pakawanen na kami, o Apo. No dumteng kadagiti kanito nga adaan ti gura kadagiti puspuso mi. Pakawanen na kami, Apo. Ikan na kami iti maysa nga panunot, puso, ken biag nga adaan kinalinteg.
Ket no adaman dagiti nagbiddo tami tinaglabas nga ada nakagura mi wenno nakapagura kanyami wen Apo tulungan na kami nga mapakawan ti pamakawan ti makita kanyami kas inayabam nga namati ken ka ken agserbi ken ka. Saan mo kadi nga itulok o Apo nga tumangken dagiti puspuso mi pampanunot mi gapo kadagiti banbanag nga naglabsingam mi titunggal maysa ka Apo no di ket tulungan na kami mawayawayaan kami mapabaro kami babayen ti spiritum o Apo ket ti pamakawan ti maydaya mi iti amin nga kanito Apo. Tulungan na kami nga agbalin nga anak mo Apo nga namati ken nagserbi ken ka. Tulungan na kami o Apo. Wen Apo dawatim mi ken ka ti panangtarabay mo manen ti lasod ti maysa nga lawas. Kana kami ti sireb ken laeng tapno saan kami nga agkurang ken nagkamali kadagiti amin nga aramid mi kadagiti nangayabam nga luglugar ti tunggal maysa kanyami. Ti pamilya, ti trabaho, komunidad, ken kastamet kadagiti lugar nga papanan ti tunggal maysa kanyada. Tulungan na kami nga agbalin kami nga sarming o Apo kadagiti amin akanito kadagiti lugar nga papapanami. Wen Apo adtoy dagiti anak mo sangsang kamaysa kami nga dumatag ken katapno dumawat manen kidawen ti asim parabor pamakawan mo kadagiti bibiyag mi. Bendisyonam dagiti anak mo Apo ikam ti sireb isuda tulungam kadagiti karkararagda dagiti nangruna kadagiti dasag sa gubanit da kararagami dagiti dati masaksakit da sa dinuman ti ayan da o Apo iti kadagiti paset ti pamilyami wen Apo iti nananay nga panangagas mo ti ipaay mo kanyada. Nanay Anita, Kuya Joshua, Nanay Rosario Bayudan, US, ti buridik ni Ate Mamel Corpus, ni Nanay Luz Ramirez, ken ti pamilyana, ken da dumapay kadagiti paset mi nga dasagsaguban itinda, ken dawem mi ti panangagas mo Apo. Kastamet kadagiti adawat na nga maadaan ti trabaho ipaay mo kadi o Apo. Nangruna kadagiti agtrabaho iti balasyo taaw o Apo bendisyonam isuda. Ket ipaayo mo kadi dagiti dawdawat da karkararag da numampay narigat o Apo tapno maipaay da dagiti kasapulan kadagiti pamilyada o Apo masabet dagiti kasapulan da ken kastamet kadagiti panagserbida ken ka o Apo ipaay mo kadi dagitoy nga dawat kiddaw o Apo. Tulungam ti tunggal maysa kanyami no siya sino man dagiti adaan ti problema o Apo panagkapoy naynayunam dagiti pamati da. Patibkerem dagiti pamati mi. Tapno anyaman dagiti panubok nga sarangten ti tunggal maysa kanyami. Si tatakder kami nga sika ti kadwami. Ket mapagballigyam mi gapu ti ayat mo ti asim ken parabor mo kadagiti biag mi. Wen Apo ikarkararag mi met iti kabuklan iti Central UMC. Dagiti proyekto, ministeryo, nangruna, ti panangirugimi, ti baro nga komperensya annual, tulungan na kami. Kastamet, o Apo, kadagiti planning mi, tulungan na kami, kasmaysa nga iglesia. Yaman kami met, kadagiti nakipaset, iti daytoy nga kanito, ti gimong mi, ti uneg, ti iglesia, ken kastamet ti live streaming. Yaman kami, kadagiti bisita mi, giti umana nga gundaway nga nakadwami iti daytoy nga panaggimong mi Apo gyamang kami. Repeten na kami kadi kas maysa nga iglesia nga daan namnama panagserbi ken panagayat ken ka ken kastamet ti padami nga tao Apo. Tulungan na kami. Ket wen Apo denggem dagiti dawat araraw ti tunggal maysa kadagiti anak mo.
Ket sinanama kami nga ipaay mo kadi. Titunggal may sa kanyada, ket inawat dan. Tulungan na kami manen, ti maminsa, ti daytoy nga lasod, nga makadomingo, tapnos kastawa po. Saan kami nga agkurang, saan kami nga agkamali, kadigiti amin nga aramid mi, ngem sikati maitag-ay, kadigiti bibiyag, titunggal may sa kanya mi. Babaen, kadigiti nangawagam kanya mi. Pakawanin na kami, kadigiti amin, nga nagbasulam mi, pakawanin na kami. Kas pamakawam mi met, kadigiti nakabasol, kada kami. Dagito iti dawat mi, itinagan ni Jesus nga manubot ken apo mi. Amen. Amen. Pagbalinen na kalua po anatulnog nga adipen mo Espiritum ti itdem kanya tagikwaem kaday to'y biyag. Ken anak kuma, ken Espiritu liwliwa, dayawen na ipangruna, ilangit ken nidaga. Amen. Kakabsat ken Kristo, tigimong tayo ket nalpasen. Ngem ti panagserbi ket agtultuloy kadagiti lugar nga nangayaban ni Apo Jesus kanya tayo. Ket intay panagserbi kanya na agtultuloy nga talna ayat kapya ken parabor ti ipaay na iti amin apaset kadagiti biag tayo. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.